Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Bila mana kamu diganggu oleh syaitan dengan gangguan emosi, marah, fasta'idz billah innahu huwas samiul alim. Sesungguhnya Allah Maha mendengar dan juga Maha mengetahui. Dalam ayat ini Allah menyentuh tentang emosi, marah. Yang bila mana seseorang itu berselisih dengan orang lain, biasanya yang akan mengambil tindakan untuk diambil oleh seorang itu dalam keadaan emosi adalah sifat marahnya. Oleh sebab yang demikian, marah ini bahagian daripada bahaya yang memudaratkan kepada seseorang. Marah ini bila mana sedang berkobar kepada seseorang lalu mengambil sikap dalam keadaan beremosi, maka ianya adalah sangat berbahaya dan fatal kepada seseorang tersebut. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah SAW mengingatkan kepada para qadhi, para hakim. Katanya, la yaqdi al-qadhi wa huwa yaqdi wa huwa ghadban, atau kama qala. Janganlah seorang hakim itu menjatuhkan hukum sementara ia berada dalam keadaan marah. Karena kalau hakim marah, nak sebut hukuman sebatan 70 jadi 700 nanti. Sebab dia geram. Faham dong? Jadi kata baginda Rasulullah tak boleh menjatuhkan hukum dalam keadaan marah. Karena kalau sudah dasarnya emosi, tindakannya mesti salah. Faham dong? Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis ketika datang seseorang kepadanya, ya Rasulullah nasihatkan kepada saya. Nabi bersabda, jangan marah. Bertanya lagi, apa nasihatnya yang lain? Jangan marah. Sampai 3 kali Nabi berpesan, jangan marah. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan beberapa nabi ketika marah berlaku satu keadaan di luar kawalan. Dalam keadaan marah, untuk memberitahukan kepada kita dahsyatnya marah, impactnya marah itu adalah sangat berbahaya. Nabi Musa bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala membawa al-lawh, membawa batu bertulis. Di bawah batu itu, isinya batu itu firman-firman Allah. Ketika Nabi Musa balik daripada pertemuannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapati Bani Israel menyembah lembu buatan. Menyembah lembu buatan. Nabi Musa marah pada waktu itu. Apa reaksi Nabi Musa ketika marah? Batu yang dibawa itu dilemparkan. Dan terus mengambil baju Nabi Harun, pegang macam ni. Kenapa kamu biarkan mereka berbuat demikian? Dalam keadaan emosi, maka berlaku kebiasaannya di luar kawalan. Seperti batu tadi yang dicampakkan. Ketika Nabi Musa sedar, diambil balik batu tersebut oleh Nabi Musa. Ianya menggambarkan bagaimana marah itu bila mana berlaku kepada seseorang, hatta orang itu mempunyai kedudukan, kalau marah berlaku maka terkadang impactnya atau impact daripada reaksi pada saat marah adalah tidak membawa kebaikan. Nabi Yunus alaihissalam marah kepada kaumnya, maka ditinggalkan oleh Nabi Yunus. Dia pindah menyeberangi lautan. Apa yang berlaku? Maka di lautan waktu itu ada berlaku ombak dahsyat. Orang yang ada dalam perahu mengatakan, ini dewa laut menginginkan dia punya peruntukan, dia punya hak. Maka kita kena undi. Satu orang kena dicampakkan ke dalam laut untuk menenangkan dewa laut. Allah khurafat. Maka Nabi Yunus waktu itu yang tidak bersetuju dengan mereka, walhasil dikeluarkan undi, sengaja dikeluarkan nama Nabi Yunus. Maka Nabi Yunus dicampakkan. Ketika dicampakkan, ikan yang datang membuka mulutnya, faltaqamahu al-hut, ditelan oleh ikan. Bukan dimakan, ditelan.
Nah, kalau dimakan digigit maksudnya, tapi ini tidak. Faltaqamahu, ayat Allah itu bunyi faltaqamahu, ditelan oleh ikan. Yakni berada dalam ikan berhari-hari lamanya macam tuh. Sampai menyeru kepada Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, fastajabna lahu fanajainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan memohon maaf kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini belajarlah kita untuk mengawal emosi saat kita beremosi. Macam mana keluar daripada rumah kalau saat emosi di rumah, atau diam bila mana berhadapan dengan orang menguji kita punya kemarahan. Kalau satu hari Sayyidina Abu Bakar Siddiq duduk dengan baginda Rasulullah, ada seorang yang ada masalah dengan Sayyidina Abu Bakar, maka dia datang, dia maki di hadapan Rasulullah. Yang dimaki Sayyidina Abu Bakar. Nabi diam, Sayyidina Abu Bakar pun diam, hormat kepada Nabi. Nabi tersenyum. Orang itu pun tak habis-habis maki terus. Lama-lama Sayyidina Abu Bakar pun tidak dapat mengawal marahnya, maka dia pun bangkit juga, dia balas juga kepada orang yang memaki. Maka ketika Sayyidina Abu Bakar marah juga kepada dia, baginda bangkit dan tinggalkan. Ketika itu dikejar oleh Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah, mohon maaf, memohon maaf kalau mengganggu keselesaan Nabi. Kata baginda Rasulullah, tadi ketika kamu diam, aku melihat malaikat menjawab balik orang itu maki kepada kamu. Yang jawab malaikat. Tapi ketika kamu balas, malaikat pergi dalam keadaan emosi, syaitan datang. Dan bila mana seseorang itu dalam keadaan emosi, peluang yang menjadi peluang emas bagi syaitan untuk letakkan minyak pada api. Terus lagi, bagi lagi. Macam tu syaitan. Faham dong? Oleh sebab itu baginda Rasulullah SAW mengajarkan bila mana seorang dalam keadaan emosi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, atau pergi untuk berwudu. Wa imma yanzagha minasyaitonir nazghun fasta'id billah innahu huwas samiul alim. Wa min ayatihi al-lail wan nahar wasyamsu wal qamar la tasjudu lisyamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladzi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Dan di antara tanda-tanda kebesaran Allah, malam dan siang, matahari dan bulan, janganlah kamu sujud kepada matahari dan janganlah kamu sujud kepada bulan. Sujudlah kepada Allah yang menciptakan matahari dan bulan. Dan bila mana engkau benar-benar ingin menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, fa in istakbaru falladzina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar wa hum la yas'amun. Kalau kamu enggan, takabur, sombong untuk menyembah kepada Allah, maka sesungguhnya para malaikat yang hampir dengan Allah memuji Allah siang dan malam, dan mereka tidak putus asa di dalam bertasbih. Ianya memberikan gambaran kepada kita bahwasanya ibadah yang dipilih oleh Allah untuk malaikat adalah ibadah tasbih. Oleh hadza ibadahnya malaikat ini mensucikan Allah Subhanahu wa taala, mentakdis, yakni membesarkan Allah Subhanahu wa taala dengan tasbih.